Jæja. Nú er eitthvað skemmtilega að skega á Grísará. Óspilega glæðlegt lag. Jæja, strákar mínir, hvað er þetta? Prófa. Er hægri og vinstri. Já. Og upp er upp. Þetta er mikla reyfingar. Og niður er tilbaka. Erum við kaskó? Þarf ekki. Það þarf ekki. Ef hún skemmist þá var smíðið nýja. Þetta er að setja hún loft. Það er endri hérna. Það gerir bara svona. Ok? Bara þá. Klár? Já. Býttu við. Já, hvað þá? Aðeins meir upp. Þetta þarf aðeins meir upp. Við erum ekki á allt í bóð. Ok. Upp hárun. Vonlust er á við hana. Nei. Er ekki með hjálpa, strákar? En án grein þegar ég hef bara, ég hef flogið mörgum verið mér með þetta. Takk fyrir. Ég myndi að segja þetta væri success. Takk fyrir, þetta var bara flott. Já. Ég hefði séð það vilt sann að þetta. Já, hræði. En það má vera meira afl. Afl er alveg líta minnsta. Já, en hún er voða smúð. Sko, ég filmaði hann að fólk í ný. Þannig að sko í svona núna þá er hann að fljúga alveg ágætlega mitt. Já, í lokin. Já, ég er nefnilega bara mjög við það að Já, það er alveg miklu betra að hafa því, heldur á því upp heldur á því. Þetta er svona stíkt í teinu eins og hægt, ja. Þetta er svona Þetta er nefnilega Nú myndi sé, þetta verið bara success. Hei, þetta er bara plaströr. Þetta er mýðufallsröf. Gömlum kamerí. Þetta er bara skítarröf, sko. Ó, yes. Ég er sitt rör. Mótor og gömlu krassi, frá hinn. Já, já. Það er hættur að nota. Sveigjanlegir, eftirgefanlegir spaðar. Já. Ég veit ekki hvort það má leggja ykkur meira á spaðar. Vistu nú að taka saman þér? Nei, ég verð ekki búin að því. Nei. Hvernig að við gera það? Það er spurningum að hérna mæla batteríið, sko.